Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Hnub no, xyoo no yog xyoo 2019 lub 8 hli ntuj na. Tam sim no yog 7 moos na. Mas qhia rau nej paub tias hauv lub ntiaj teb no tseem yuav muaj ntau yam tshwm sim tom ntej no. Mas kuv yuav xub los tham txog ntawm teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas. Mas yuav muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim lauj tom ntej na, nej twb hnov Saub Ntsuab Xwm los hais tseg, Txiv Yaj Soob Lwj los hais tseg, tab sis tus hais tau meej pem thiab yog tseeb tshaj plaws mas yog Txiv Yaj Soob Lwj, niam ntawv Hmoob Pab Hauj. Mas cov nplooj tsawb mas yuav tuag tag zaum no, yuav ntuag tag ntuag tag lwj, yaj ua huaj cua tag, yuav tuag tag lwj tag, ua tshauv tag ua hmoov tag. Mas lub sij hawm ntawd mas nplooj tsawb tshuav peb zeg liaj xwb na, ho nplooj ntoos mas tshuav li peb roob peb hav nkaus na. Mas qhia nej paub no mas cov neeg quav yeeb quav tshuaj zaum no, cov me tub me nyuam quav yeeb quav tshuaj no mas yuav tuag tag txhua tus. Mas cov neeg quav yeeb quav tshuaj quav nees li no ces yuav tuag tag kwv tij Hmoob. Mas koj xav kom koj muaj txoj sia nyob mas txhob mus xyaum nrog luag haus yeeb haus tshuaj. Luam yeeb mas tsis ua cas na, tab sis tshuaj nees no mas yog koj mus quav tau tshuaj nees ces tau ua ntej tuag, vim yog koj vwm tshuaj nees ces koj kawg mus sib tua xwb kwv tij Hmoob, ces koj kawg tuag ces tsis tau nyob ntiaj teb no lawm. Mas qhia nej paub tias leej twg xav nyob, xav ua neeg dawb neeg huv, xav kom yus tuag los tau rov qab los thawj thiab thawj xeeb ua neeg nyob rau ntiaj teb no mas xyaum ua kev zoo ua kev ncaj na, mas koj tuag mas thiaj tau thawj thiab. Ho yog koj quav yeeb quav tshuaj tua neeg tej no mas koj tuag mas koj tsis tau los na. Koj tau mus nyob koj lub txim hauv nruab yeeb, lawv hauv daj teb no mas, tom yawm Ntxwg Nyoog teb no los mas hais no rau kom nej paub meej tseeb mas. Mas ho yog cov twg tsis ncaj ces cov twg ncaj ncaj no ces tsis tau mus hla tsuam tob na kwv tij Hmoob na, toj kab ntsuab daim kab ntsig na, tsis tau mus hla qhov ntawd na. Mas qhia nej paub tias lub teb chaws Nplog no tseem ua tsov ua rog loj tom ntej no, tab sis nplooj tsawb mas yuav tuag tas tom ntej na, tshuav nplooj ntoos xwb. Li no xwb kwv tij Hmoob, mam sib ntsib dua.